الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wala Allahu Taala tigana, inshallah, annabi kamma, ado annabi kanu, goda sahabanu, ado ho ga to ka killenga. Nan daga wara mal kiyaman ko tan, wallahu Taala ɲagana, Allah gandura ka kun ko masiru killunga. Awa, ken ga na dangu Allahu Taala ɲagana, o ga rono o rakallo wala Allah kabedi, Allah ga no nene cabatini takkon moxo sirenga. Awa, wana kebe ga kon walla ɲagana, Allah ga na famena golle nondi, o rakallo silaminu nangani. Yo, wala Allah ka dangu ndo ko, o ro salle xorinta hinu ɲa xaranŋu ɲime. Yo, wara tamu me a koni, wala Allah ka hara karago koni, bo hilanu ra karago koni. Yo, ke to amun raga maxa, a ga na saga gati wala halaqe xaso koy. Yo, honnu nu anji ga toxo, yo, lenki wala halaqe warnu kunti mani, na saga na lo, wa kita tana daga ni salle moronta hinu. Yo, ko menu ga toxo ko toxo mi ko, yo, o na kun ka ya lenki si ko mi jate. Yo, hana nanti sallana a xoninte ɲani, awa, an na mire ɲa ti duna don xabarunga. Yo, silami lanta ɲa nanti ku ɲogonu tarinanga, yo, xa na mire ndallandi, ewa, duna don xabaru ɲa kamma, ewa, sallen noxondi, ken xoninte ɲani. Yo, keta ma Allah fare sallallahu alaihi wasallam ay megara koni hadisendi. Nanti soro gono warno sallen noxondi, awa, iro sallen cu timmanten barajenga bakka. Igo xa warno sallen di xa, an ga na sallen barajen taxandi hilloyi, iro taxande ɲa bakka, awa, taxandi bane nta ken barajen kitana. Wati gono xa wadi xa an ga ɲi gana ro sallen noxondi, awa, an ga na sallen taroxo sado sikiro bada bakka. Magara gana koni digame noxondi nanti wori warno sallen noxondi, i do barajen ta bakka. A hay wajibi ke koni xenu bakkan kamma, parce que an da dabari. Yo xa baraje be Allah gan xabana kinanga sallen noxondi, an do har bane ma bugu. Yo, mana ken sababu ne, ken paya, awa, sere nga na ro salle noxona, gelan ke nga ta Allahu akbar, manga daga salamu alaikum ko, nan ke bakale men taran callenga. Wa an ke bakale jo duna de xabaru ɲa kamata, duna xabaru ɲa kamata. Yo, silamin ni hakilen toxo kendi, sallu ku de gana ɲa runa baraju ɲa kita. Yo, xa nga na ro salle noxoni, mire na daga ti duna de xabaru nga. An taxa tu kita ngara kebe me salli. Ok, gini lonjuru xore ay. Awa, Allah ga ndura ga salle ke tangana, Allah ga ndura ga kamma. Yo, ke tamuro bane ni, tamuro hillandi ni, ewa, ti nan taxu an karanu ku hilli kamma, an karanu ku hilli kamma. Yo, ken baɲane kamma, o ken niya, koy sasane kunduna tanu ku hilli raga ni su cokka. An ga ni cokka ketani jaga, na ɲanka taxuni hilli do me naxa. Yo, taxu moxo wa ni, ewa, an ta xawa silami na dabari salle noxoni. Suwa an na taxu tanno ke mime kamma, tayi hana nga tayi hilaga hilandi, an na taxu an karan kammen kamma, an na taxu bugandi wure, an na tege coka. Taxu moxo ni kiyai. Yo, ke gana girno tamuro sikkandi ni na an kiti, kite gere gana boyi, an kitin kaye, na re gana boyi. Yo koy, aywa, wulle ngi i kite la gana boyi moxo be. Hari hadise fare na sallallahu alaihi wasallam. Anati, i'tadilu fi sujudi wa la yabsut ahadukum zira'ayhi inbisat al-kalb. Yo, noxo ga gari, sawana gonan titi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaftarisha ar-rajulu zira'ayhi iftirasha as-sabi'. Iftirasha as-sabi'. Nta Allah fare na kabande ɲa, yugo ni kitten boyi salle noxo, noxo jerinte ngi ya i kitten boyi moxo be. Yo, sere be gana jerinte ncaxu moxo, bari wulle ncaxu moxo, an na ŋa la kay ke su sakka wuɲe kamma. Yo, a salla na xawa nan kitindi gere ke bane a saxundi wuɲen kamma, an na kay ke tinga. Yo, gana kitten ju saxundi ma siga ɲanto mengere garo wuɲen kamma. Yo, ke xa xoninte ɲani, wa salla na na dabari. Yo, ken biren ŋa ku sikki, ku a ɲi ga toxo. Yo, a gani na mire nga bondi, awa, duna den xabarun kamma sallen noxondi. Yaro nan taxu, nan tanu ku hilli cokani, jaga ba kame nan taxe naxa. Yaro na kitte lagana boyi, kittin kaye gere gana boyi. Yo, ku sikki, wara ku a ɲana, sallen xoni ta hillu lagani timandi. Yo, warni kati kiti karagandi, kite be ken ni karagandi, sallen xibaren ŋa. Yo, i ga sallen gollen noxondi. Parce que o ra ko ti, sallen fartanu, a sunna xoto, a ra sunna newo. Bon, o na kuwa ɲaana. Yo ga nta ku benu dabarini, sallen xorinta hinu, a ra bononta hinu. Donc, xorinta hinu ku, kunŋo barajen na xasini. Yo xa bononta hinu no, o salle le ga na bonondiya. Yo ke ta warini bononta hinu ku xa warini ho tukunni. A ga hana, sallen bononta hinu bana. Sere be ga na salle ŋonno ma yigo toxono. Wala an ga ma salle ŋonno ma yigo, an ga na ŋonno ma yigo toxono, Alla ga ma kata rini tay salle noxoni su. Ewa, ke mene ŋa, ke ŋa fardan salle le ga na bonondi. Wala sallen fardanun xara o siri mugu. Ŋanniye, Fatiha xaranŋe, a ba nan cigi. Sere be ga nta sikanda ta, wala ga nta taxunu. Awa, i na saxanante ta tenŋa. Kado na haramun kabare no bari. Yo, wana wutu tartibe ŋa, wana titi ŋanniye, a do nan cigi, a do haramun kabariye, a do Fatiha xaranŋe, a do nan xurunŋo laga, a do nan giri xurunŋo dage ŋa. Nan daga sujude ɲa suhunu ɲeri kamma, a do nan giri sujude ŋa. Aywa, a do i ga me bata moxon be. A fardo ga ni batu ni me. Awa, a do salam alaikum koŋe. Yo, ku wa hay sallen fartanu ŋa. Donc, an ga na baane toxo kuri ta, a jaatene sallen bononta hinu ɲa. Tant que Alla ga ma kata rini tayi. Ewa, sallen noxo lube, sallen balle. Almuhim, an ga Alla ko ni daga ma katina li tayi ken, jo an ga na toxono su. An sallen ŋa bonno. Hillandi, na ɲige sallen noxondi, manga na jimini sallen noxondi. Yo, xa hebe ga ni, ewa, Alla kuntara, i ga ni batte, ube, ciye ɲiga balanka monno mena xa na kuntoni sallen noxondi. Yo, yampa i ɲa kundi, basu nta tukunŋa. Yo, xa sallen noxondi, a ga ro sallen noxondi, an ke xosara goro magandi na ra laxeni, an ga ke ɲigana. Ube boisson ta ga laxe ŋa ke mini sallen noxondi. Yo, wa sallen kutu. Wa sallen monondini. Sikkandi, nan cehe sallen noxondi. Sehe be ga nta sallen corondini. Wala, an ga na sehe sallen noxondi su, an sallen ga na bonondi. E kan baye sasa koyi, almamin toron be sallen noxondi, a ga subhanallahi, a ma hamu. A ga subhanallahi, a ma hamu. O, a ma hamu keta, noxu kebe almamin ga ma, a ga ma kata non famu. Na kusa ke ɲimme ko, xurungu laga, an tenge longuɲe ŋa. A ga na ɲi ke ɲa raga almamin famu, a ga na ken ko sallen ta bonno. O ba almamin na salamu alaikum ɲimme a wara, a ga subhanallah ma, a ga subhanallah ma, a ga ta sallen ma timmele. A ga na gila a ga na la ko, a ga na le continue daga sallen ŋa, hillo ku be ga toxo, a ga na kun timmandi. Bon, sehe be ga na ɲa ke yi, a ba ke ya na wani, ya ga na ɲi nan cehe kundu ŋa ta na ɲi, aywa, a ma ɲa ti ke kundu a su, sallen bonna fo na ɲi la wuti zéro ɲa. O ga giri ke be ko na an ta wuti zéro yi. An na sehe be ga ɲa na sallen ɲa sorondi, a ga continue na ga sallen ŋa. Ke ya ni sikkandi. Naxatandi, ke ni nan coyi. Nan coyi sallen noxondi, soye ni hillu ayi, dahku ŋa no, qahqa ŋa no. Yo, dahku ni ya soye mise. Bo qahqa ke ni ya koyi ha, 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 ha ke. A ga ɲa ku hilli du bana me suyi. Ko so sallen monondini. Yo, différence be ga na ta ke ni kiten garaɲe, soye ŋa gemme ga qahqa ke nta gemme. Yo, xa muɲe, ke nta sere salle bonondini. Yo, ke ɲa ni Laxadari kama ŋa tini ti, ewa, sere be ga ni mumini ɲa yi, Alla n kannana, ke nta soni salle di. Sangana ɲa golle ni ke ŋa. Yo, to waro gonu ma kun xa ga na me nanti, Awa, salle me bane nta bono, hari kun ta n calle jinga bono. Yo, a sababa ngani kebe nanti, awa, salle ke an bono, xa salle jigen nta bono. Ken ga na girno karagandi, wona sigino ngani. Ken ngani golli gabe. Golle gabe, golle bere ga an batte le ga na daga na bonondi. Yo, bare o danga o ti ko, ko nta hiɲani. Ewa, an nan toxo illan kupu yogo ɲana salle noxondi, sangati kalanga, salle sangati an ciqintenga. Ube toxo, an ga sujidini dingira be, toxo ti an ga ken cella nan calle noxondi. Ku xoni to ɲani. Yo, xa golle ke ga na gabo. Golle ke ga na gabo su, ken ga calle munondini. Yo, a ga na sasa koy, gollu misali wona ngoni kumpeti, ko misali sasa, aywa, an ke ni sapa hallan ke ɲeri. Ba ɲa ga bote koy sapa kane ke na xa xoro salle noxondi. Yo na tangutu bane wutu kata ken capay dangi bane ma dangu hilli. Pour nan kati nan ke sapa ke. Yo, ken ta an calle munondini. Yo, a ro ga gira kono moxo be, illan kupe be gani ta honya ta bane ya bo, ken ta salle bonondini. Wati ga me ngani kebe keta, an cege ɲen ta kan paten no koy wanki nga ken kosi, ta nga kosi, nga na bagay xadi, wucini xara ne le sagane xadi, an ga kosi, an ga kosi, an na bagay. Wuce tira xara ne le sagane xadi, an ga kosi, an ga kosi. Bon. Ube na ya keta nan paten cwa kosini ta. Wawuye gabe ndo kosi kosi gabe nga doroki xanne njilla doru, doroki kite njilla doru. Kune moxo salle no antu ko an jangana. Ke kama jalle moronte ni. Yo, a ra ɲi ga ta kosine be ga ɲa watte ɲi ni kita Allah nta sabar na wure me fo na kosiya. Watte ɲi ni ke ŋa. Yo, ba sun ta ti ke ŋa. Yo, xa hibe ga na daga ɲa Allah muɲini. Voilà, donc, dingira be gan kosini Allah ke muɲini, awa wala nga lutanan calle ke. Yo xa, an kosanta sogole ti ke ɲa ta, ntoxodu kosine ta, ntoxodu kosine ta. Yo, ke wa seren calle murni, ke jatini golli gabe ɲa. Yo, wa Allah ta'ala ɲagana, Allah ga no goni sawabe.